What you got to ask my son? Oh, I was wondering if... Ce garçon de 13 ans promenait son chien en Caroline du Nord. Dès qu'il sortit, la caméra d'entrée se mise à enregistrer. Au même moment, une BMW grise se mise à ralentir devant sa maison. Un homme en sortit et commença à s'approcher du garçon. Hey. You live here already, somewhere? Huh? Oh, you live here already? Sans même se présenter, l'homme demande des questions personnelles au garçon. L'enfant était tétanisé devant cet inconnu. Sûrement grâce à son instinct paternel, quelques instants plus tard, le père de l'ado sortit de la maison et confronta l'homme qui tenait un discours irrationnel. What you got to ask my son? Oh, I was wondering about the airplane noise. Talking to my son and he ain't got no adult out here. That's kind of creepy.